Bagus. Balik ka tenga. Serius. Serius. Belum tentu mau menang. Sama. Ya. Siap beko. Beko melamun tarus sih. Tinggi sapa tabalik? Andalan. Backhand andalan kan? Nah, ini serius. Ayo, ayo, ayo. Manis. Jaga lia bola, Usis. Bagitu jang mundur kalo netting. Tarik ka tenga, capat. Iya, harus mulai dari mana? Balong rayu dong. Aduh, ini main sadap ini. Bapak Miko. Hiburan tapi sedih juga. Kalau dia di sini boleh. Dia ini kalau sudah di rumah sakit, ini berapa? Ada Miko yang. Nah, pakai uang. Satu tambah satu. Dia tu berarti dia dong, guys. Hari Rabu. Iya. Orang boleh bosan. Tiga kali berturut-turut. Main baku taruh tu beda. Iya, tunggu. Masuk apa? Dia dari sini sa su jauh. Iya, anas. Belum tentu menang. Ini baru terakhir ini, teman-teman. Sih, kayaknya kurang puas. Itu bukan apa? Se pusing itu saja. Iyo. Kau jang se pusing, se kalo se pusing nanti. Kores pung masalah su. Hah? Uang Kores masalah. Nah, uang banya di Kores tu banya. Baru se. Iyo. Beta pusing, beta nombok, nombok tarus, balong bale pisah ni. Lama-lama beta. Baru bos jua balom bayar. Kita bayar. Antua pung apa? Seng, beta seng minum apa. Seng minum apa. Lapangan kan? Thank you. Iya. Antua punya. Sini kan.